Aprangsi kardom katuka ve fanta lapen nilipini puthot wang tholo na litum kaching hon mate kelang bom channel kar BTH 2.0 YouTube channel along lapen pinia video bang na litum thumbnail mate title long thek pon long pota hai la son dak thak sini lipini stamina litum han labangso video long nang than pachini pon ek pon lapen non la Orunodoi mate Orunodoi portal long mate labangso website long puthot government na hin pen kaprek dak option add pon lo lasi pini bang labangso option APHUTHAK le jethan ponanang lapen lang ponanang lasi non labangso YouTube channel long jong sinale tum nang khomri mi pulote kachingon pen subscribe ikon lapen adu hes tame bela jandu dak tame nalitum berpon idan non lapen pena bangke KARDOM 2.0 YouTube channel ta ningkaning si kipling po lapen kadoka vialam labangke pena ble jethan ponanang lapen nalitum tindri laso video bangke pini si recording bu bang tinang ne pini 26 lasi ka upload di bangke 27 mate pinap jo lalo tang te pada depen pen lang polonang lapen jethan polonang labang so puthak le lalo pini puthot nang litum dak thek ponlong po Orunodoi Asoni labangso official website along nili bang ik along nali tumta theklong pota hailo sipini bang nili nali tumpan thiek pen online ka apply a process labangso a video lo nali tumpan nang than pachini pon ek pola pen nali tum stame video ke cheng pen kijut an kilai ya fancy nili hin pen tuning ri iglo aprang sinali tum stame labangso video description along stame link bang alongi jongsi nali tum link theklong le pulote labangso non nang litum labangso video ke lang pen stame nang litum daglang ikon urunodoi.in lason type damlote nang litum mathengno labangso page mate labangso portal dak chingpu ik punang litum mobile long ta pen nang litum mathengno stame alangli Dr. Himanto Bisa Sharma labangso arjan dak nang litum klang ikpo lapen penaan details nang litum Orunodoi Asoni APHUTHAK dak ke tokpon penang ando la sinang litum details laing pulte lang ik melo lalo lapen jong si nalitum jong si dak login tang do pula labang so id long dun pula nalitum sorry dia ikta pfms user lapen admin lapen finance user supervisor lahai angho jong si nalitum ke long dun pula nalitum phanta id dui labang so id lapen password nalitum dak login pen nalitum madu abang phu abang phi phanstame apply ik melo lapen puthot nalitum dak non het jong ako puthot dak government hin pen dak kaprek rason dak et pon to lok et pon banale tum la screen long thek pon long po voluntary otp out by beneficiary nale tum search mobile number nale tum jong si Orunodoi long jong si do pulot nale tum mobile number dak ber pen anta nale tum lang ikme duma vima pu labang so putha nale tum chini ik podak jong se ave pulte nili na peklang pon ik pola penang litum stame labang so YouTube channel long jong snang kahomri milang pulte subscribe ik epin penen nang litum dam igrinon labang so YouTube channel subscribe ik ola pen bell arjan ta thekloi hodak stame nang litum ber dadra all pu tok do thulang lapang so dim ber tu danon la pulte ajara sona video stame nang litum nili upload lo pulte nang litum ta kelang long da prang ya fan lo lapen pader depen pen nang litum jong se labangso Orunodoi Asoni long beneficiary avelang mate do pustame nang litum dak mobile number ciber iknang po pader depend ben mili dak mobile number ber pon ikpo lapen nili dak mobile number ber pon ik en lapen search mobile number lason nang litum la thekloi lan mobile number ber dat pen nang litum aber thek pon loi labangso dim nang litum ber iknang po dak ber ik dat pen nang litum atheng no stame adjust tame cheklang ikpo lapen chingpu ikpo nang litum stame nang lang don igon lapen non dak loading lo nang litum dak thek polong po screen alo lapu bang nili mobile numbers dolo nili dak blurs the maybe pon pe lo lapen list of beneficiary with the entered mobile number nang litum dak thek polong po beneficiary number dak 0 lapen name account number lapen action bang no details phone nang litum dak thek polong lapen putho nang litum ka apply pulote nang litum la thak sorry dia ikta la ber nang litum thek lo submit voluntary otp OPT out application form to DC office nalitum la direct DC office ang sila bang so application form ang li ikpolas nalitum la bang so dims ber ignang po
labangso din nali tum ber iglo pulote dak application form dak chingpu ikpo nali tum screen along tek long igi Orunodoi application form submission for voluntary OPT out to district office direct district office long si le ikpo aprang sinali tum dak bank account number bang ber ignang pola pen press here to valid ma mate use wai ma use sema labang nali tum chilang long ikpo labang so dim press here to valid po dim ber iklo volte dak green tick pen do ikpo lapen puthana litum dak pen koma abang phu abang phi amen pen supply ma labang so abang phu abang phi amen nalitum dak ber ignang po name adim lapen account number ta koma amen pen sika apply ma labang so account number dak nang ekvek pa lapen puthana litum dak mobile number chipi du nang po lapen email address do pul nalitum email address dak pen fill up du nang po lapen labeng IFSC code labang so code nalitum ber ignang po lapen dak pen nalitum district thekloi district banali tum dak pen select ponang po dak district selected pen afit nang litum dak contingency name nang litum dak chebang ekpo jong si district chingpulo pulote nang litum labang so contingency and amen nang litum dak pen chongwai pon pen nang litum submit form to DC office nang litum direct DC office dong submit ik mail la hello online ke apply a process bang ke la pen kaprek bang ke avilo la pen puthat bang ke offline chalo offline bang non avilang offline ke fly afan banon update bang velang la si update bang lata morning la 2023 January molam 27 28 molam nalitum update loing la bang so kimi process ta nalitum chini ikpo la pen nalitum stame lang long ikpo jong si offline ka apply update nang le lo pulten ni la bang so YouTube channel lang upload i la bang non thi hek pen nalitum emergency pen la bang so online process ban alitum apply ikon la pen claim ikon la ka fill up ning bang thang akisung ta ve la pen madu abang phu abang pita dak pure thegi nalitum dak copy pc ki tok man dak bang chelang thegi kadu ka vis ta me nalitum la lang iko la bang so form ke le dam la bang ke direct DC office lo nalitum DC office kali district office bang de dia ikta district office tong si la bang so form bang le ikpo nalitum andak lang ego district office long si labang so form bang lik po la penali tum phan dak check ik po amen hai hui choklo pul nali tum phan accept po la penali tum econom stame tangka bangke jang ik po lancho lo la sipini labang so puthak non update kimi ki bang sinili labang so puthak stame thiek pen stame video nali tum phan na slam pig lo la penang wan pig lo nali tum stame labang so video kilang pen stame asap sabak kening sample la pening te pup si nilihin pen stame ning chithelo la pen la son thak thak le nali tum na support na chinghon donon nilital anso se video kimi ki wani fan bor ipo lapen ali tum stame nang bor ido no lapen nang ching hondo no ansor lo las nali tum labang so video lang misen tum seri go lapen misen comment pi go tang te pinia video long bangela ansing ton jog jedat pomo ka prega video long le chitong nang tang kai do me thak me kadu ka ve karbiti 2.0 YouTube channel kilang rado an pan stame nilhen pen kardom